Олорон ыраах Сибииргэ олорор аймахтарбыт сахаларга Турцияттан итии-истиҥ ээрдэ тириэрдэбин. Урут Саха сиригэр олорбут уонна сахалар олус таптаабыт аймахпыт быһыытынан ахтабын, олус ахтабын былыргы күннэрбин. Онно элбэх билсиспит дьоммун өйдүүбүн. Кинилэргэ барыларыгар улахан истиҥ эһэрдэ тириэрдэбин. Билигин Анкара олоробун. Эрээри сүрэҕим аҥара саха иригэр баар иһин биир эһи тапталгытынан тэбэр. Сахаларга бары үчүгэйи, үтүөнү, күндүнү баҕарабын. Табылыннаҕына кэлин сылдьыахпын баҕарабын. Манна буоллаҕына биһи бу тэрилтэбит дьиэтигэр кэргэммин кытта үлэлиибин. Кэлин табыллар буоллаҕына бу дьиэҕэ тэрилтэ саха тылын үөрэтэр курсу, чааһынай курсу ыытыахпын баҕарабын. Ол мин биир туох баҕа санаам диэн буолар. Ону кэлин билэргит буолуо. Бу Алексей күндү доҕорбут кэлэн бу уста сылдьар. Кинилиин уруккаттан билсэбит, чугас доҕор. Барыта этэҥҥэ табылыннын эһиэхэ үчэйи, үтүөнү, күндүнү баҕарабын.